Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Andai kata hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, cit ka hana geutanyoe. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Nyang cukup rugoe geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, tanyoe han jeuet keu umat Muhammad. Nyoe nyang paleng rayeuk rugoe. Maka nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Maka watée geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, patéh bahasa geutanyoe, iman bahasa Arab, nyang keu nyan geuboh nan nikmat iman. Tameuagama deungon agama Nabi Muhammad, agama Islam, nyang keu nyan geuboh nikmat Islam, geuboh nan nikmat Islam. Alheuh nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok malam nyoe nikmat umu geubri lé Allah dan geubri nikmat Kesehatan dan kesempatan. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang hana jak, na neujak bak dakwah beuklam, geujaweueb hana. Pakon hana neujak, geujaweueb hana kesehatan, hana sehat. Ladôm tatanyong na neujak beuklam bak dakwah, hana, peue hana sehat, sehat, man pakon hana neujak, hana kesempatan. Maka malam nyoe geutanyoe nyang hadir meusapat nikmat kesehatan dan kesempatan. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga droeneuh nyan dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat Walid geutanyoe nyang na di dayah, juga kepada gurée-gurée nyang laén, Abu, Abiya, Abi, Abati, dan sebagainya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet atau pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat gurée geutanyoe bersama Teungku Syukurullah, rekan daripada ulôn tuan, malam nyoe beliau geutem pri hana geujak dakwah bak geupreh ulôn tuan. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika meunyoe na hadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebenarnya nyoe tadakwah bak teumpat teungku dakwah, cit ka biasa neudeungoe dakwah. Malam nyoe sebenarnya keu jih mantong, dak basa nyoe, keu bék putôh mantong lôn tuan. Sebenarnya cit ka sering tadeungoe-deungoe. Jadi malam nyoe droeneuh nyang hadir lôn kalon na nyang mé HP, na nyang teungoh kamera secara langsung dan sebagainya. Nyoe droe-droeneuh nyang neumé HP, adak jeuet ata dakwah nyoe bék neupeuék-peuék bak YouTube, bék peuék-peuék bak Facebook. Ha, geutanyong lé ureuëng pakon meunan teungku dakwah hanjeuet tapeuék lé. Ya, meunan. Sebab tanyoe meunoe, lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh neujak keunoe malam nyoe peue tujuan? Neujak deungoe dakwah, deungoe keudroe peue deungoe keu gob? Ah, meunyoe deungoe keudroe, peuleueh HP deungoe ju, keupeue jak aju sibuk ngon siaran langsung gob deungoe. Ureuëng jak bak dakwah nyoe yoh gohlom tapeugah dakwah, lôn keumeung peugah saboh ceurita. Sidroe ulama jameun di luwa, ideh di Jawa, ulama nyan geuwoe di Amerika. Geujak u Amerika, sibuleuen di Amerika. Rupanya watée geuwoe keunoe u Indonesia, meureumpok ngon sidroe aneuëk miet muda. Aneuëk muda nyan ban iwoe di Arab. Iwoe Arab. Watée meureumpok, ceuritalah bak ulama nyoe, meunyoe bahasa tanyoe abu. Thang, tapeuleueh dih. Cit peuleueh mu, tamong angén lam mik. Mangén mik droeneuh. Mangén lôn hana masalah. Rupanya, ceuritalah aneuëk muda nyoe ngon ulama bunoe. Meunyoe bahasa tanyoe abu, nyan pat. Hayeue that abu, ha? Peue hayeue? Rupanya di Arab nyan na lonte. Di Arab na lonte, ipakek cadar tapi lonte ya, Bu. Geuseuôt lé abu nyan, "Ék nyoe teuma, nyoe abu." Na tom pernah meureumpok ron, "Ka lheueh lôn kalon abu." Geuseuôt lé abu nyan, "Aneh cit. Lôn ban lôn woe di Amerika mantong, Amerika yang terkenal dengan bebas, dumpeue bebas di Amerika, tapi di Amerika hana lunte. Seuôt aneuk muda nyan, hana mungken, Abu. Hana mungken, Abu, di Amerika hana lunte. Geuseuôt lé Abu, meunyoe di Amerika hana mungken na lunte, di Arab leubeh lom hana mungken na lunte. Oh, na, Abu, lôn ka lheueh meurumpok. Geujaweueb lé Abu, lôn ka sibuleuen di Amerika hana meurumpok lunte, seubab ilôn lôn jak kon lôn jak seutôt lunte. Ilôn lôn jak lôn jak seutôt meuseujid, lôn jak seutôt Islamic Center, lôn jak eu pat nyang na dayah di Amerika. Ikah u Arab kajak kon Ka'bah kaseutôt lunte, hai bangai hai. Maka geutanyoe meunurot niet. Meunyoe niet teuh jroh u lam kawan lunte tajak han meurumpok ngon lunte, lunte nyan pih han jeuet meurumpok ngon tanyoe, kon nyan tajak seutôt. Tapi meunyoe niet tajak seutôt lunte, bak Ka'bah meurumpok Ka'bah, hana peureulée Ka'bah cit lunte nyan geuduek seutôt-seutôt. Jadi malam nyoe droeneuh nyang trok nyoe meunurot niet. Neujak keunoe maka ureuëng jak bak dakwah na lhée macam. Na ureuëng saleh, na ureuëng salah, na ureuëng saloh. Ureuëng saleh, ureuëng beutôi geujak bak dakwah geujak seutôt nyang beutôi. Maka teuh geudeungoe nyang beutôi nyan geuamalkan, oh nyoe meunoe geupeubuet ka béreh. Bila ka lheueh geupeubuet keudroe geupeugah keu gob, nyan geukheun share. Share dakwah lagée nyan. Teuka jeuet droe tapeurunoe, peurunoe gob. Nyan ureuëng saleh, ureuëng beutôi. Nyang keudua na ureuëng salah. Ureuëng salah nyan geujak bak dakwah, nyan keuh geujak mita salah gob. Reukam kalon pat nyang salah, nyang keuh nyan bahasa lawét nyoe edit koh peu-e. Nyan peugah teuk Teungku Pulan, peudakwah ka 2 jeuem hana makna, hana faedah. Kan geupeugah nyang nyoe-nyoe mantong. Ah, ci peugah ikah, ikai pih tan jeuet beutôi. Nyan ureuëng salah. Na nyang keulhée saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue jih. Nyoe nyang pih cukôp yo teuk. Jadi saloh nyan lagée model teutrok u meuseujid, na ureuëng saloh geujak u meuseujid. Teutrok u meuseujid meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," iteubiet ie mata. Nyang abéh gura watée geuwoe, watée geujak ngon silop Swallow, watée geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuh, "Soe po silop neusok?" Geuseuôt, "Op, meutuka." Meutuka Mirado ngon Swallow meutuka. Ijih nyang meutuka biasa tasaban-saban. Meusi moto Avanza ngon Avanza, warna putéh, dua-dua warna putéh. Bak tateugon gunci teuhah moto gob, rôh talôb u dalam. Troh sikha rauh, op, ban ta-eu peukateun di dalam, oh kon ata lôn, tagisa lom, nyan meutuka. Innova ngon Innova meutuka, Fortuner ngon Fortuner meutuka, Pajero ngon Pajero. Tapi meunyoe Pajero ngon moto meu-u tulak, nyan kon meutuka. Peue meutuka ma neudub nan moto meutuka? Swallow ngon Swallow meutuka. Meunyoe Mirado ngon Swallow nyan jelas pencurian. Ka, aci duek beupah malam nyoe deungoe dakwah nyang beutôi, neudeungoe nyang salah. Ya, neukeubah aju inoe teuk bila peureulée neukirém lom bak lôn tapeurbaiki keulai. Hadirin yang dimuliakan Allah, jeuet tapeubeuet efek dik puta lé efek. Nyoe kon sumik hana geuh, tulông hana paih, ka tiep-tiep malam pane paih. Ka, meunyoe meunan malam nyoe ci lôn keumeung peugah ceurita Maulud Nabi. Maulud Nabi nyoe bék tapeugah lé keu ceurita lahé ka seuring tadeungoe. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi, nya kan? Nyoe ka nyang seuring tapeugét lé geutanyoe. Tanyoe di Aceh nyoe umumnya 99% geutanyoe tapeurayeuk Maulid. Ada tetangga sebelah hanjeuet Maulud. Tetangga sebelah nyan kon awak Paya Tui. Tetangga sebelah artinya tetangga nyang kon ahli sunnah wal jamaah. Igoe nyan khusus atai tamong Maulud, sibok bak HP, bid'ah, bid'ah, bid'ah. Igoe nyan seumeu udeb nyang na geuteupeue nyang keu Maulud bid'ah. Geutanyoe dumpeue tateupeue nyang bid'ah leubeh-leubeh bak nyan tateupeue gobnyan tok nyan sagai. Sak ka mulod nyan ka deumam geuh. Ha, seubab gobnyan han geujak khauri droe geuh, seubab droe geuh ya geuhabéh péng. Beda ngon geutanyoe di gampông Meunasah Tunong nyoe. Nyoe ureueng Meunasah Tunong? Ha, bèk salah kheun teuh. Aci tadeungoe peue ta mulod nyoe, peue ta nyang tapeulaku lam mulod, ci neukalon lé. Nyang peurtama tapeugah mulod. Mulod nyan peue ta, nyan kon nan ni sagai, lagèe kheun tanyoe toko, meusti watèe takheun nan toko Mitra Tani. Bèk taeu nan toko, ci talop u dalam, peue ta i dalam. Bak tapeugah Mitra Tani, na baja i dalam, na racun i dalam. Kadang-kadang salah-salah eumpeuen-eumpeuen kot na meukat inan. Dumpeue na i dalam. Ha, meunan. Watèe takheun mulod, nyoe ata nyang meuglông meunoe, cit tapluek kulét, taeu i dalam, peue ta mulod nyan, nyang kheun-kheun bid'ah, awaknyan beungèh that keu mulod, peue ta. Mulod nyoe merek, meunyoe basa tanyoe, cit taeu asoe dalam. Nyang peurtama, watèe khauri mulod lagèe gampông tanyoe. Meusti bunoe khauri mulod minggu, mulai malam Jumat, uroe Jumat kan ka sibok tajak beulanja, kan? Beulanja bloe malam Sabtu magun ni geutanyoe sibok sie manok, sie kaméng, iték dan sebagainya, puliek boh aneuh macam-macam, sehingga tacok tapasoe lam rubeng, tapasoe lam talam, tapasoe lam tabak, tabeudôh tacok ata nyan tajok u meulasah. Tajok keu gob. Nyan watèe jok keu gob, harta geutanyoe tajok keu gob, peue ta geuboh nan? Seudeukah. Meuseudeukah nyan na geuyue lam agama peue hana? Ha. Bak phon Quran, bak Alif Lam Mim ka meureumpok tanda-tanda ureueng beriman. Innama, tata inan geupeugah inan, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." "Mimma razaqna," kheun Tuhan, "apa yang telah Kami berikan kepada mereka." Nyoe ureueng-ureueng nyang dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, ya kan? Ha, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi tanda-tanda ureueng nyang meuiman nyan, mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubi lé Allah, yang telah Kami rezekikan, kheun Allah, yunfiqun, kamoe geuyue bi nafakah lé Allah, meuseudeukah. Meunyoe meunan na peurintah dalam keu masalah seudeukah, hadis Nabi cukôp jai hadis seudeukah. "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Meunyoe meunan na ayat, na hadis, ka saboh nyang ata tapeulaku lam mulod nyoe na ayat, na hadis. Alheuh nyan watèe tacok makanan nyan taba u meuseujid, taba u meulasah, soe tukang pajoh? Keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuk, bi bu fakir miskin ngon aneuk yatim na lam Quran peue hana? Ah, meunyoe meunan Allah geupeugah, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau siapa pendusta agama, kheun Tuhan? Pendusta agama ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak mau memberikan makan kepada fakir, meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin, tapeubuet lam buleuen Maulud. Na cit. Nyoe enteuk cit peugah ya ata droeneuh nyang peugah bid'ah nyan peue ta droeneuh. Ha, bila peureulèe neuék keunoe, na mic saboh teuk talakèe bak awak son. Droeneuh siblah, lôn siblah. Nyang peugah jeuet Maulud, nyang jeuet Maulud deungoe ju mantong. Ka, nyang keudua. Alheuh nyan watèe tapeugöt Maulud nyan na silaturahmi. Watèe tapeugöt di Meunasah Tunong, nyoe kon Meunasah Tunong mantong jak khauri, Meunasah Barôh pih geujak keunoe. Kon di ureueng Paya Tui mantong, lam paya laén geuteungoh geujak keunoe. Ingat geuh meunyoe tajak lam paya, lalè takeumeukup, nyoe cit ata ka lheueh gob kup, tinggai tapajoh. Ah, meunyoe meunan, na silaturahmi. Ka meureumpok gob laén silaturahmi. Silaturahmi na geuyue peue hana? Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng nyang peuputôh syedara. Ha, meunyoe meunan deungon Maulud ka na sambong syedara. Gara-gara tapeugöt khauri Maulud di gampông tanyoe, geujak Abi sinan, geujak Walid sinan, geujak ureueng-ureueng malém, tateumeung mumat jaroe ngon ureueng malém. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Ureuëng nyang mumat jaroe ngon ulama lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn lam donya, jih sapat ngon lôn dalam kana ma'i fil jannah, jih ngon lôn lam syeuruga. Meunyoe meunan gara-gara maulud na lom hinan. Nya. Alèh nyan peue lom lam maulud nyan na seulaweuet. Tapeuduek dike meuseulaweuet. Meuseulaweuet nyoe saboh ibadah nyang luar biasa. Allah geupeuwajéb keu geutanyoe seumayang. Allah hana geuseumayang. Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geupeuwajéb geutanyoe haji. Allah na geujak haji? Hana. Allah geupeuwajéb geutanyoe puasa. Allah na geupuasa? Hana. Allah geupeuwajéb tanyoe jakeuet. Allah Taala na geuboh jakeuet? Keu soe keuneuk boh? Hana. Tapi ubena ibadah nyang geupeurintah lé Allah hana nyang geupeubuet keudroe lé Allah, keucuali saboh. Awai geupeubuet keudroe barô geupeurintah keu gob. Peue ta Teungku? Meuseulaweuet. Maka na ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Allah dan malaikat, "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat, "yusallu 'alan nabi," geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman, "sallu 'alaihi," meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Nya, hayeue that seulaweuet Teungku. Allah hana meuseulaweuet, geupeurintah keu gob seulaweuet, tapi laén hana Teungku. Nyan keuleubehan hadirin nyang berbahagia, meunyoe meunan gara-gara na mulod na seulaweuet di dalam. Apalagi lam mulod nyoe lagée tapeulaku saat nyoe. Masya Allah. Bila peureulée bak mulod nyan tapeugét lomba-lomba, lomba nyang mendidik dan na pahala. Kok gét nyan? Lomba mendidik dan na pahala. Tah lomba mendidik, Teungku, bék sampai tapeugét lomba nyang hana mendidik dan bisa berdosa. Lagée contoh lomba teuh 17 Agustus. Lomba 17 Agustus nyan lomba hana mendidik. Lomba pajoh keurupuek, cok keurupuek, boh taloe, jaroe likot, yue pajoh bak aneuk miet sira deueng, kon lagée kaméng pajoh ôn geurundong. Hanjeuet, hana adab, ka tareuleuh adab, ka tareuleuh akhlak. Ureuëng nyang hana adab, ya, fahuwa dabbah, man la adaba fahuwa dabbah. Ureuëng hana adab binatang. Ka saboh. Alèh nyan na lomba lom, nanti lomba tarik tambang. Na lomba tarik tambang. Di Aceh cukup jai tambang. Tambang meuh na di Aceh, tambang pirak na di Aceh, tambang minyeuk na di Aceh, tambang gas. Tambang tanyoe cok lé gob, tanyoe lalée ngon tarik tambang. Cok taloe tarik, nyang tarik ureuëng inong bak lapangan. Hana gét nyan. Teuta ureuëng inong pih cukôp tumbon-tumbon tarék nyan, teurubah pu-pu lheueh taloe bum meujungkat aki u langét. Nyang na geusok ileue lé jing ka keuh hana lah, hana peue-peue lah, hai mantong dapat disensor. Nyoe nyang hana meuileue lé jing, meusilak rot u langét, masya Allah. Igob HP cit ka saboh sapo bak jaroe. Ilong nyang han ék lôn pike lakoe geucukôp bangai. Nyan lakoe ureuëng inong nyan utak bangai. Bangai geuh nyan pakon. Watée meukawen ngon jih uroe jih taba jeulamé 20 mayam, reuncana taneuk eu keudroe. Rupanya igob laén gratis kadang na haba jeulamé. Maka bangai that lakoe. Bék lé tanyan. Na lomba lom, lomba manjat pinang, nyang pi gura lom. Cok bak pineung nyeh ngon halôh, boh geumok, boh seulendé, beudôh that di ateueh payong that. Alèh nyan na keurupuek i dalam inan that. Alèh nyan na dispenser saboh, ta 75 ribèe. Kipah angén ubeut saboh, ureuëng ék tikang gampông. Ék ramé-ramé, watée ék nyan hanjeuet ék sidroe, rupanya payah gilhong ngon. Bloh teuk bak bahô ngon. Ék watée dingan pih theun. Rupanya na nyang gawat lom, han sép bak gilhong bak bahô, gilhong bak ulée ngon. Dingan itheun tagilhong ulée, bak jak cok ék payong watée. Gara-gara jak cok kipah angén ubé noe rayeuk, jeuet gilhong ulée jih. Hana beungéh, tapi meunyoe tacok meurdehka gilhong ulée jih, maté mai beungéh. Beudôh ék ramé-ramé, watée ék nyan na nyang ka suet bajée-bajée ngon luweue bola ék watée. Rupanya watèe rhot geurubum rhot mumat bak ngon, roh mumat bak luweue, prung ka suet di luweue ngon lagèe ramé. Gara-gara bak tajak cok kipah angén ubé plôk, jeuet suet di luweue ngon lagèe ramé. Bruh, meuteusut luweue ngon di gob i kamera ngon HP. Masya Allah. Rupanya bak pineung nyan ka lheueh ikoh pucôk-pucôk. Bak pineung ajaib rupanya. Hana iteubiet boh rak ateueh, iteubiet boh rak teungoh. Sikhan bak iteubiet boh, di boh pineung nyan iteubiet. Hana adab. Nyan mulai ukeue nyoe ka jeuet pinah ata nyan. Bèk lé nyan peuninggalan Beulanda jameun. Kiban cit tapeugöt, peugöt lomba lagèe ata tanyoe nyoe, peugöt lomba azan. Peugöt lomba azan. Nyang lagak-lagak su, nyang lagèe bunoe. Lôn kalon awak beuet, awak meukasidah, nyang lagèe-lagèe nyan awak azan, masya Allah. Leubeh-leubeh tanyoe meuseujid-meuseujid toe ngon binéh-binéh jalan. Teudeungoe lé ureueng seupôt teunang, ureueng galak. Nyang meunyoe teumpat lagèe ureueng beuet that nyoe dong imum Teungku Uma, nyang seumayang taraweh hana teurasa, lagèe Madinah keudéh Teungku. Nyang meunan. Jadi aneuk muda nyoe tayue azan mandum, ho ketua pemuda, mulai malam nyoe tuléh ubé nan aneuk muda, tuléh mandum peuwajéb azan di meulasah. Beukeunong azan. Meusi han item azan, bèk tinggai lam gampông nyoe. Tayue azan. Itu lé aneuk muda lôn hana lagak su Teungku, tayue atô tu. Nyang lagak-lagak su mugreb. Ramé ureueng deungoe. Ha, model panyang nafah. Hayya 'alas shalah. Bèk jak eu tulông keu tiep malam. Nyan mugreb. Oh, kureueng lagak bacut. Isya, na that lé ureueng deungoe, ureueng ka mulai lalè bak TV. Nyang hana lagak su, suboh tayue azan, hana soe deungoe. Peue nyang ikheun-ikheun laju inan. La ilaha illallah. Nyang habéh gura lé azan, Teungku Imum ka trok deungon geutui seumayang. Hana ikheun as-salatu khairum minan naum. Geumeusu Teungku Imum bak kula. Oh, salatu khairum minan naum hana kakheun. Iseuôt bak mi, ka tuwoe ku. Iseuôt, ikheun lom bak mi, man kukheun lom. Geuseuôt Teungku Imum bèk lé. Itamah lom lé jih, kam nyoe kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum bèk kameusu lé bak mi. Ka, peugöt lomba azan. Alèh nyan peue lomba? Lomba tajhid manyét. Cara seumanoe manyét, peugafan manyét. Ya, peugöt lomba nyan. Sebab tanyoe mandum akan maté. Tanyoe maté, ayah tanyoe maté, adoe tanyoe maté, aduen tanyoe maté, abusyik tanyoe maté, pak wa tanyoe, mi wa, mandum maté. Maka payah beujeuet mandum seumanoe manyét. Seumanoe manyét, beujeuet seumanoe manyét. Ha, meunan. Bèk sampai meunoe tanyoe, sang-sang tugaih seumanoe manyét nyoe cit tugaih imum. Ya kan? Padahai seumanoe meunoe ku cit deungoe lé lôn peugah. Bila meuninggai ayah geutanyoe, ayah geutanyoe meuninggai. Nyan wajéb seumanoe peugafan nyan bak soe wajéb? Bak aneuk. Bak aneuk, meunyoe meuninggai yah, wajéb ateueh aneuk iseumanoe ipeugafan yah. Iseumiyueb yah, idong imum, nyan bak jih wajéb. Kon bak Teungku Imum. Tapi uroe nyoe geutanyoe peungeurtian seolah-olah nyan tugaih Teungku Imum. Watèe meuninggai yah tanyoe, tatelepon Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam, Teungku Imum." "Nyoe soe?" "Lôn, Sidin, Sidin aneuk Bang Baka." "Peue ta, Din?" "Bapak ka tinggai tanyoe, Teungku Imum." "Oh, ho geujak bak kah?" "Ana, Teungku Imum, ka meuninggai, bukla meuninggai, poh teungoh 4 meuninggai." "Mampu ya, teman?" "Ai ni jak keunoe lah, Teungku Imum." "Mampu buet kujak lôn keunan, lôn teungoh sibok kulang blang, oh." "Kan jak seumanoe siat." Meusi geuseuôt lé Teungku Imum, "Ka teumanoe ju kah pakon? Ka teumanoe ju?" "Ilôn hanjeuet, Teungku Imum." Geuseuôt Teungku Imum, nyoe lôn peurunoe akai keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Ilôn watée meuninggai yah lôn uroe nyan na ka teupeue kah?" "Hai, lôn teupeue Teungku Imum, ka sibuleuen ka likot kan?" "Nyoe, na kutelepon kah kuyue teumanoe yah lôn?" "Ka hana telepon Teungku Imum." "Nyang keuh keupeue telepon lôn kuyue teumanoe yah kah? Ka teumanoe ju keudroe keuh." "Kan nyoe tugaih droe Teungku Imum." "Hai, tugaih lôn geulantik lôn keu imum kon geuyue teumanoe yah kah hai limpa. Tugaih lôn keu imum geuyue dong imum di meulasah. Ilôn nyan tugaih ku, teumanoe yah kah ka teumanoe ju keudroe keuh." "Ka ilôn hanjeuet Teungku Imum." "Peue jeuet hanjeuet keuh?" "Hana kujak beuet barokon Teungku Imum." "Ah, jak beuet wajéb peue sunat?" "Hai, wajéb." "Ah, keuh Teungku Imum, ilôn kuteumanoe keudroe, kuteubak na kujak beuet, salah kah hana kajak, ikau kajak barokon." "Ma Teungku Imum, lalée ku barokon." "Peugah-peugah." "Main-main cit keudroe keuh." "Kajak lé ma keuh." "Kan bék meunan lah Teungku Imum." "Hana, hana, bék meunan." "Ma jeuet neubantu Teungku Imum?" "Ah, meunyoe bantu, ka bantu lôn." "Ma kiban cara kubantu droe?" "Ilôn sibok lam blang nyoe. Kajak kah u blang lôn, kajak koh padé lôn, ilôn kupreh i rumoh. Kapok padé lam blang ka angkot u rumoh, ilôn kujak teumanoe yah kah, tatuka buet jeuet." "Oh, ma sih, meunyoe hana sih, sabab ilôn nyoe kon keuwajéban lôn." Nyan, sabab wajéb ateueh kah ilée kah yah keuh. Cuman meunoe kah, meunyoe ka yue ka paksa that lôn jeuet kujak teumanoe yah kah, nyoe kupeugah bak kah, kukoh teumanoe 500. Nyan teumanoe mantong hana peugah phan. Meunyoe peugah phan tamah 2,5. 7,5. Alèh nyan seumayang, meunyoe ka yue dong imum lôn, lagèe nyan, nyan teurimong beureuséh kah sijuta, nyan ka lheueh samadiah lhèe malam. Meukiban, hana péng lôn keu imum. Meunyoe hana péng, yah kah ka na geuék Honda Scoopy nyan. Ka peubloe Honda nyan, ka bayeue keu lôn sijuta leubeh nyan ka cok kah nyan, masalah nyan hom keu kah, ho nyang kaba-kaba, kiban. Oh, ma hana kureueng lé, meunyoe kureueng bak nyan, peureulèe kah padum, 100 koh teumanoe, peugah phan yah kah, ka ba bak dor sumir kali boh pih. Nyan meunan. Jadi ngat na makna teungku imum. Ya, bèk sampai tanyoe watèe buleuen puasa na geucok fitrah saboh siarè, gabuk saboh gampông, peutreun imum lam. Siarè geucok peutreun imum, nyang watèe lagèe nyan, nyan ho keuneuk jak. Ka lét ma keuh. Nyan barô ka teupeue meuyum teungku imum lam teungku imum gampông nyoe, aku bela keu teuka. Ya, barakan ureueng jak kheun-kheun keu imum, lôn hana kheun-kheun ku, lôn kupeuék. Ho Pak Geuchik, Pak Geuchik keuneuk peuék malam. Nyan meunan, hadirin yang dimuliakan Allah, peugöt lomba tajhid manyét, beujeuet samadiah, cara seumanoe manyét, peunteng nyan aneuk muda nyan. Nyan peugöt lomba tajhid, ureueng inong peugöt lomba, puta lomba, lomba baca Yasin fadilah. Lomba samadiah. Hai samadiah peue tapeugöt lomba, Teungku, beumeusigoe teuh samadiah. Bèk cuplak-cupluk, bèk beuranoe astagfirullahalazim. Ramé ureueng kheun halana, ka piôh halazim seuôt halana. Ikab lagu peugöt lomba, lambu lagu Indonesia Raya teuh kheun seurentak Indonesia Raya, na ureueng api-api jaroe lom mandum beumeusigoe tu. Ya, itu nyang pakon hanjeuet nyan. Baca Yasin fadilah, Yasin takhtim, beumeusigoe mandum. Ya, gurèe nyang pat ka na lam gampông droeneuh. Peugöt nyang lomba-lomba nyan. Ha. Ti tapeugöt lom, aneuk miet lomba tahfidz Quran. Nyang jeuet hafai 10 juz, tabi hadiah 10 juta. Meunyoe 30 juz, 30 juta. Nyan dari panitia, geutamah lé ureueng kaya-kaya 5-5 juta sapo. Nyang meunan tabi hadiah beurayeuk ngon item hafal igob i meulagu kop jai-jai bi hadiah. Nyan kala. Keu Quran hana nyang barosa meunang meu'en bola. Awak tanyoe meu'en bola lé ngon Papua. Na nyang bi hadiah 150 juta ureueng inong lom. Bi hadiah keu peumain bola 150 juta. Keu ureueng beuet pakon hana bi. Kan cukôp pungo ureueng inong nyan. Nyoe sang trok haba lôn bak gobnyan. Nyan, sang-sang gobnyan teubayang watée tajok seudeukah keu awak main bola nyan, uma meugruk-gruk itreun pahala keuma keu yah tu, meucrok-crok lagée banjir bandang itreun pahala lam kubu. Padahai pané keunan bak meuseujid tajok, bak dayah keu ureuëng-ureuëng beuet. Nyang keunan tajok nyang bak geuridha lé Allah. Ya, meunan jok hadiah. Ya, alèh nyan peue lom tapeugah, nyang tuha-tuha bila peureulée lam mulod nyoe tapeugah lomba. Tanyoe tuha beuna cit lomba sigoe-goe. Peugah aneuk muda, kamoe tuha lomba, nyang ka-ka tuha nyang ka na cucoe. Peue lomba Teungku? Lomba hafal doa-doa pendek mantong. Doa-doa manoe junub cit teuh geulai. Na ureuëng tuha kok sayang teuh manoe junub. Ka tuha. Lheueh geucok ié saboh tima geumat, ka sikhan uroe ka tuwoe geudoa. Nyang gura bak doa manoe tuwoe, gata laén hana tuwoe, ka tuha hana tuwoe. Geumat lom batée keuneuk manoe. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. La ilaha illallah, kiban doa that treb ka hana tau kheun-kheun lé. Allahumma laka sumtu wa bika aman. Teududoe baru teuingat keu kapalo doa buka puasa lagée. Teuingat geuh alah, hana peue saban nyoe kon buka cit. Peugah sigoe-goe ureuëng-ureuëng tuha lomba nyan. Itanyoe le taanggap remeh, tahu doa-doa sehari-hari kan le that taanggap remeh. Tatanyong bak ureuëng doa tidur, ya kadang-kadang cara ngon ami. Bismika Allahumma ahya wa amut, ka tuwoe. Doa bangun tidur, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Doa tamong WC, kok jai tuwoe tu. Doa makan, "Allahumma barik lana." Ya kan, le-le that ka tuwoe tu. Alah, ata sunat tunggu. Itanyoe bak ata sunat nyan tuwoe tu, pakon sunat jih hana tuwoe tu. Ndak meudeh mubek ata sunat nyang ka tuha tuwoe tu. Teuka tuha ka na cucoe-cucoe, teugeutong iek teuka ka baloe tuwoe ku sunat. Kai lé peubuet ka keunan. Peugöt lomba. Ya, meunan, lomba, peugöt lomba-lomba. Jadi tapeugöt lomba-lomba. Nyang leubeh mantap lom nyang lagée malam tanyoe. Seuteulah watée tanyoe peugöt abéh mulod. Nyoe ceurita keu mulod bunoe nyang peugah bid'ah. Itanyoe nyan tapeugöt peue bid'ah. Mandum na geuyue. Alèh nyan peue lom na santunan aneuk yatim. Lam donya nyoe na teumpat nyang teubiet cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Lam donya nyoe teumpat. Baru ditemukan oleh satelit NASA Amerika saboh sagai. Satelit NASA dikalon cahya ho satelit, yaitu Masjidil Haram. Ibeudôh cahya dari donya nyoe keudeh bak satelit NASA. Pakon ibeudôh cahya Masjidil Haram? Sebab na Ka'bah. Teunyata lam donya nyoe teumpat nyang iteubiet cahya teumbus ban tujoh lapéh langét Ka'bah. Ka'bah dah, Ka'bah nyang na di Masjidil Haram. Pakon lôn peugah meunan, na Ka'bah bak teumpat laén uroe nyoe. Di Iran, awak Syiah ka ipeugah Ka'bah droe. Nyan Ka'bah nyan hana cahya. Nyan Ka'bah nyang na di Iran nyan saban lagée Ka'bah nyang na di Paya Tui. Di Paya Tui nyoe kan na cit Ka'bah, Ka'bah inong Banglah. Hana cahya, nyang meugeutaikat teuntée bak ulée, han teubiet cahya. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat jih cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, kon ét satelit NASA mantong. Saboh. Itu hanya ada di Ka'bah. Tapi lam gampông tanyoe Meunasah nyoe, di Paya Tui nyoe, di Meunasah Tunong nyoe, tanyoe na padum boh teumpat lam gampông tanyoe cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang na deuh kalon malaikat, ureuëng laén hana deuh kalon. Peue nyan Teungku, nyang peurtama masjid. Masjid ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah masjid. Al-masjidu baitullah, masjid nyan rumoh Allah. Nyang keujeuet rumoh Allah ibeudôh cahya. Ka saboh, meunyoe taceurita panyang tu, untuk ulôn ceurita keu masjid panyang. Nyang keudua, teumpat nyang na iteubiet cahya teumbus u langét ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ureuëng po rumoh nyan gét that sayang keu aneuk yatim. Maka Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim lam syeuruga. Pakon Nabi sayang keu ureuëng sayang keu aneuk yatim? Nabi pih yatim. Nabi tanyoe pih Muhammad lahé dalam keuadaan yatim. Maka rumoh nyang na aneuk yatim nyoe cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Lôn tuan yakin di gampông tanyoe na rumoh nyang na aneuk yatim. Soe po rumoh? Rumoh inong janda. Ya kan? Janda nyan teubagi dua. Na rumoh inong janda nyang cahya teumbus u langét, na cit nyang hana ibeudôh cahya. Janda nyang na ibeudôh cahya teumbus u langét, janda nyang meuninggai lakoe woe geuh. Lakoe meuninggai na aneuk gohlom balek, nyan aneuk yatim, nyan keu rumoh nyan. Saboh teuk janda na cit di gampông nyoe janda, kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, adakala lakoe han itueng gobnyan atawa gobnyan han geutueng lakoe. Gobnyan janda cit. Berarti gobnyan kon lagée janda bunoe, gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Ha, ilai putar neuk kheun mat. Meunyoe meunan Teungku nyan, bi santunan yatim toh lom, rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca Al-Quran atau rumoh ureuëng-ureuëng baca kitab nyang menyangkut dengan syariat Islam, nyan rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Maka malam nyoe geupeugah teuk santunan aneuk yatim, kok mantong. Nyoe ho ketua pemuda ngon Pak Geuchik, ukeue bék aneuk yatim mantong tasantuni. Bila peureulée na santunan ma aneuk yatim, nyoe cukup penting lom. Sayang teuh cit. Nyan, taeu ma, tahôi tatanyong bak aneuk, "Ikah teuh mak keuh?" "Mak lôn ipat, yue jak keunoe." "Mak keunoe neujak." Sab trok keunan mantong, cit muda mantong, tatanyong bak mak, "Droeneuh peue kamoe bantu?" Geuseuôt lé ma, "Lôn ho, mana kuteupeu peugah, Pak Geuchik. Kon peue cit neupeugah nyang neubutuhkan peue." "Hai Pak Geuchik, ilôn peue kupeugah teuma, ilôn PKH boh manok ka meureumpok, breueh raseuki na ilôn, alèh nyan minyok-minyok gureng ka ikirém na cit ilôn, tiep-tiep buleuen na. Kok nyang peureulèe that?" "Nyang peureulèe that, Pak Geuchik, nyang keu iya nyang hana laén." Iya nyang ka trép hana lé, nyang keu nyan nyoe jeuet bantu untuk peugah pengumuman Pak Geuchik. Oh, aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe, padum boh demi. Ha, beuna. Eh? Bukai lé, bukan santunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, taeu lom mulod nyoe, ka saboh. Alèh nyan pakon geutanyoe tapeurayeuk mulod Nabi. Rupanya uroe nyang paleng mulia dalam donya nyoe hana laén nyang keu uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia, uroe lahé Nabi. Andai kata hana lahé Nabi, lagèe lôn tuan peugah bunoe, Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue hana lôn peugah, kheun Allah. Andai kata hana lahé Nabi, cit hana tanyoe. Maka uroe nyang paleng mulia uroe lahé Nabi. Nyan keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad laén, kon nyan uroe mulia. Peue cit uroe nyang mulia keu Nabi tanyoe? Isra dan Mi'raj. Pakon? Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi kalon Allah nyan keuh nikmat nyang luar biasa. Maka keu Nabi nyang paleng gèt Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe nyang paleng gèt nyang keu lahé Nabi. Alèh nyan nyang keu lhèe teuh uroe nyang paleng gèt lheueh lahé Nabi ngon Isra Mi'raj, nyan barô Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam nyan leubeh gèt daripada 1000 buleuen. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Watèe malam Lailatul Qadar. Watèe lahé Nabi nyoe, soh langèt treun malaikat. Ubena malaikat geutreun mandum watèe lahé Nabi. Watèe geutreun malaikat geubuka sayeuep, donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Jén-jén nyang na di langèt ban ineuk treun kui kalon ka tutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon, "Hai, peue keujadian lé bumoe?" "Hom hana tateupeue." "Jak tatreun, jak." Seuôt jén saboh teuk, "Hanjeuet tatreun, ka eu that meulapéh peunjagaan, sweeping brat that nyoe, peuet kontak i gampông. Hanjeuet treun." Maka meusaboh jén hana treun malam lahé na. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana geumo. Ubena Nabi watèe lahé hana mo. Beda that ngon lahé geutanyoe. Pakon hana geumo, hana itreun jén, jak teugon, jak puta bak pusat. Itanyoe yoh gohlom lahé tanyoe awai treun jén. Cit ka ipreh lé jén, maka tanyoe cit lahé tanyoe kon awai kon tanyoe lahé mo, ma neumiet gohlom lahé ka geumo. Awai geumo ma teuh. Di ma geutanyoe, aduh, Allah, aduh. Nyang meunyoe na ureuëng duek sampéng geutanyoe teungoh-ngoh lom. Geuteuôt, "Han lé, han lé, han lé." Watée sakét han lé, watée lheueh lahé tadeungoe kiban lom, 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 lom. Man na ureuëng kheun meunan Teungku pakon tan. Tatanyong bak sidroe ureuëng inong padum boh sinyak ka, "Peuet Teungku, inong ban peuet, hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom nyoe." Na nyang sagoe blah radeh padum boh sinyak, nam ilong agam madum Teungku, hawa ku agam, hawa ku inong saboh teuk ka hawa lom. Teungku teuh sakét taga, lagée kamoe mé moto. Teuta-eu gob mupok beureutoh lé, "Bai Allah, Teungku, han kujeuet balek moto nyoe keuneuk jak beumeulek-meulek." Lewat nyan sikilo, 150 lom. Ka tuwoe teuh lom. Itanyoe mandum mo, mai geumo nyang kurang na mak tuan ni na, i mak tuan pih geumo. I mak tuan geugutuk-gutuk bak ulée meulintée, bék kamoe lé na. Bila ka meuraté, ka istighfar, ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni, bék kamoe lé. Igoe nyan pih geumo.